Hai, teman-teman. Pernah kepikiran gak gimana caranya peternakan ayam bisa nangkep ayam-ayamnya dengan cepat? Yuk kita cari tahu. Kenalan sama mesin penangkap ayam. Mesin canggih ini bisa ngambil ayam dengan cepat, kayak vacuum cleaner. Mesin ini cocok banget buat peternakan ayam yang besar, jadi nggak perlu lagi nangkep ayam satu-satu pakai tangan. Efisien, cepat, dan mengis duit stres. Swingnya. Sekarang perlu capek-capek kled sendiri nggak tamatis.